The official Lebanese Top 20. Top, top, top 20. Now, the official chart with John Saad. تتقدم لل number 10 عاصي الحلاني وناتالي. كمان بتتقدم لل number 9 ال remix version من Where Have You Been ريهانا. بتتراجع لل number 8 Friends من Aura Dione featuring Rock Mafia. Even if I never forget you, baby. Tonight I'm gonna let you make كمان بتتراجع لل number 7 We Are Young من Fun featuring Janelle Monáe. من ال number 1 لل number 6 تعي هلا من أدونيس عقل. تعي وقع. Carly Rae Jepsen و Call Me Maybe تتقدم لل number 5. بعدها number 4 ال former number 1 من Train و Drive By تتقدم لل number 3 Katy Perry مع Part of Me. كمان بتتقدم لل number 2 ما أطيبة من بديع. واخيرا من بعد جمعتين بال number 1 وبعد ما تراجع الجمعة الماضية بترجع لل number 1 ابراهيم سعيد واكل السوق. وإذا ما بتخليني دوق من شفافك مش آكل من غيرن مش آكل. The official Lebanese Top 20 is produced and presented by John Saad, compiled by Ipsos Lebanon. The official Lebanese Top 20.